Bon apremidi zot tou. Mo remersie tou bann kamarad lapres pou zot prezans zordi dan sa konferans la. De semenn de sela, nou ti fer enn konferans parey. Alor, se enn kontinite dan bann konferans ki nou pe fer. Kouma zot kone, nou pe fer touzour fas a enn menas de COVID-19 ki pe tous de pli an pli boukou pei dan lemond. Nivo Moris, depi zanvie, nou lor kiviv. Nou finn pran plizier mezir pou asir lasekirite tou bann sitwayin antie Moris, e osi dan tou nou bann teritwar, ikonpri Rodrig, Agalega. Mo pa pou revinn lor bann mezir ki finn deza anonse. Mo ti sirtou anvi fer lepwin avek zot zordi lor sitiasion valer dizour ek osi prezant zot enn plan daksion nasional pou pare a tou bann evantialite. Avan ki nou vinn lor sa plan daksion la, mo ti anvi fer enn pwin lor sitiasion an Itali. Alor, kouma zot kone, le komite ministeriel ki ti prezide par le Premie Minis lindi dernie, alor limem, dan sa komite la, komite la ti pran bann desizion pou interdir lantre lor nou teritwar tou bann pasaze etranze ki pe vinn depi bann provins ki afekte. Par exanp, Lombardie, Veneto ek Romagna. Dapre bann statistik, lasitiasion pe vinn plis konplike. Ant yer ek zordi, ena plis ki 147 nouvo ka COVID ki finn anrezistre an Itali. Nou pe remarke osi ki sa viris la, li pe propaze dan bann lezot provins Itali, kouma Puglia, ki finn anrezistre dan sa dernie de trwa zour la, pa mwin de 16 ka. Alor, nivo lokal, nou pe swiv sa. Nou pe swiv sa de pre. Epi, le komite ministeriel, li pou pran bann mezir ki pou vini ofir-a-mezir. A se tit, mo bizin dir zot ki Minister Lasante ek Tourism pe kolabore etrwatman pou asire ki ena enn meyer kontrol lor bann pasaze ki pe vinn dan bann pei a risk e pou asire ki sa lexersis la, li pas dan bann kondision meyer. Li bon osi fer souligne ki zordi, ti ena 87 pasaze ki finn vinn depi Itali e pou vinn Moris, e nou finn respekte tou bann protokol saniter ki'nn met an plas. Erezman, pena okenn pasaze ki ena kit sintom. Tou bann pasaze ki'nn vinn Moris, zot bien. Alor, dapre kontrol laeropor, nou finn osi otorize al dan, zot finn otorize, setadir bann pasaze ki finn vini, zot finn otorize pou al dan bann lotel ki zot finn vini, e bann ofisie lasante pou fer tou bann chek regilie, bien agresif, toulezour pou nou gete ki manier zot ete, bann pasaze ki finn vinn Moris. Tou nou bann sant karantenn operasionel. Ena sir plas tou bann lekipman, tou bann dispozision finn mete pou ki nou kapav pran an sarz tou bann pasaze, tou bann dimoun ki finn admet dan karantenn. Mo rapel zot osi, nou priorite se lasante e lasekirite tou bann sitwayin avan tou. E la, mo ti anvi pran seki Premie Minis finn dir gramatin dan enn fonksion. Nou pe fer enn apel a tou dimoun e anmemtan tou seki pe partaz sa lopinion politik la. Dan sa sitiasion la, seki Premie Minis inn dir, nou tou bizin ansam e pa esey kre konfizion ek panik dan pei. Li vreman domaz ki zot tou kone, ki enn politisien an partikilie pe tir bann benefis politik dan enn sitiasion parey. Pou termine, mo anvi prezant zot enn plan daksion nasional ki protez lapopilasion kont COVID-19. Kanmem, nou fini fer enn plan, kot dan sa plan la, ena tou bann etap, tou bann mezir ki bizin pran, kouma fer fas si arive ena lamaladi li vinn a Moris. Mo pa pou rant dan tou bann detay teknik, me mo ti anvi koz bann mezir prevantif ek kontrol ki Minister Lasante finn met an plas. Alor, la, an se ki konsern bann pwin dantre di pei, protokol ki finn met an plas pe kontigne fer zot bann prev, ki zot kone, protokol inn met an plas, finn gagn plis ki enn mwa, apartir le 20 zanvie, nou ti met protokol an plas, alor nou protokol pe mars bien. Mo rapel zot ki a se zour pa finn gagn okenn ka COVID-19 dan nou pei, a Moris. Nou plan daksion, li tous diferan aspe, don lakoordinasion, leresours imenn, stok medikaman, ekipman e bann lot materyel ki bizin. Li detay osi bann aksion ki bizin pran dan diferan nivo, ki se swa a laeropor ou lepor, e osi, si an ka inn gagn enn ka, ki bann dispozision, ki bann protokol ki bizin respekte. Sa dokiman la, li enn fey de rout pou plizier stakeholders, tourism, operater ekonomik. Kouma dir, nou finn deza met an plas enn preparedness plan dan tou bann lopital rezional dan pei. Alor, nou ena deza enn mwayin kouma, enn fason, enn protokol, kouma bizin, si arive, nou arive gagn ka, kouma sa nou fer pou fer le swivi. Si toutfwa ena enn ka, sak lopital kone ki bizin fer, kouma nou prosed, nou finn prevwar enn isolation zone, setadir dan sak lopital, ek enn dedicated staff, enn bann staff ki zis zot pou kone kouma bizin travay dan sa protokol la, avek tou bann lekipman ki ena dan sak lopital. Si zot osi ena enn, nou ena osi enn rapid response team, vedir avek enn staff kalifie pou intervenir an ka si enn pasaze ki malad, ki finn trouv dan enn lot rezion, ki li pa'nn resi vinn lopital, vedir deza pou ena enn rapid response team ki pou al ver le pasaze, pou al ver sa personn la, koumsa nou kone ki nou bizin fer. Nou ena sifizaman lekipman, mask, proteksion korporel, seki nou apel PPE. Nou plan ki konpran osi bann mezir pou asir kontrol ek pran prevansion o nivo saniter. Nou pe travay an etrwat kolaborasion avek l'OMS. Ek nou kapav dir osi ki l'OMS finn ed nou dan bann formasion, li finn ed nou osi kouma pou form nou bann staff medikal, paramedikal, koumsa nou finn deza fini gagn sertenn formasion. Nou bann kanpagn kominikasion ek sansibilizasion pe kontigne atraver lapres, atraver zot mem, atraver lemedia, televizion e atraver bann pamflet, distribision o nivo de laeropor, banners, nou ena tou bann fason ki nou pe deplwaye pou fer nou kanpagn de sansibilizasion. Avan mo termine, mo ti anvi fer resortir ki nou priorite se kwa? Se biensir protez nou bann sitwayin. Vwala inpe de tou kot nou finn arive zordi avek COVID-19, ki sitiasion pe prevwar o nivo internasional, o nivo lokal, ki bann mezir nou pe pran, ki bann mezir nou pe pran o nivo de sansibilizasion, e seki bien inportan osi, ki nou plan daksion nasional, ki nou action plan, ki nou ena pou nou met an plas si an ka nou arive gagn enn ka, vi lanpler ki set maladi finn pran o nivo mondial. Vwala, mo remersie zot pou zot prezans. Si zot ena kik kestion, zot kapav. Se enn action plan ki li disponib o nivo de lopital. Vedir tou bann lopital, bann stakeholders, vedir medikal, medsin, infirmie, o nivo de laeropor, o nivo de saniter, ki nou ena, li deza la, ki li disponib pou nou, pou nou, nou kone. Parski se li teknik. Se enn kiksoz ki nou pou servi, vedir ou ninport dan ki kote, dan ninport ki sant de sante, ou ena enn action plan, ou ena enn swivi, ou kone kot ou koumanse e ki direksion ou pran ou pou ale. Normalman, vwala, se enn dokiman teknik. Alor, li inportan, se dokiman teknik, li et a la dispozision de les stakeholders ki servi sa. Si zot ena kik kestion pou poze lor la, zot, me nou la pou reponn zot a sa bann kestion. Alor, si ou rapel ki lindi dernie, nou deza finn dan Itali, ena bann lavil, bann provins ki'nn lockdown. Savedir ki sa bann provins la, li high risk. Ninport kisannla ki pe sorti dan sa provins la, li pa gagn drwa rant Moris. Deza depi lindi, ena sa mezir la. Mintnan, si li sorti ninport kot sa dan Itali, oubien ninport kot sa, li ena enn sintom, li pou rant dan karantenn. Mintnan, si li pe sorti, parski dan sa kominike la, li ti kler, bann rezion ki, apartir lindi, lasitiasion res evolie. Alor, si nou trouv, kouma mo ti mansione, enn landrwa apel Puglia, kot nou fini detekte 16 ka se dernie zour, si li sorti dan sa rezion la, li normal nou met li an karantenn. Me bann mezir la, li vini dapre seki pe prevwar lasitiasion an Itali. Alor, li normal. E mintnan, kan sa bann dimoun la vinn Moris, si demin nou aprann ki ankor bann provins inn met zot an karantenn, inn fer enn lockdown lor la, nou pou reazir dapre sa. Me kouma eski nou kapav kone ki zot pe sorti sa provins la? Zot paspor. Zot paspor. Alor, nou deza, le reynion ministeriel ki ti fer lindi, prezide par le Premie Minis, e deza ki le Mauritius Tourism, MTPA, inn deza fini pou donn nou tou bann ransegnman ki ena, parski tou bann touris ki vini, kelkepar zot fer enn booking avek enn tour operater. Sa tour operater la, li deza ena le detay ki landrwa zot sorti e kouma zot pe vinn Moris. Alor nou, nou gagn tou sa bann informasion la atraver set koordinasion ki nou pe fer avek bann lezot minister. Health declaration form. So health declaration form. Wi. Wi. Alor, dabor, ou kone, kan ou dan avion, ou deza ranpli enn health declaration form, sa kart zonn ki ou deza ena la. Dan sa kart zonn la, ou bizin donn bann detay. E ou pa bliye ki bann detay ki ou done, ou bizin donn enn detay de tout verite. E si ou esey manipil enn detay, li deza, ou kone, ou pe deza al, mo gagn drwa, nou gagn drwa, ou kone, fer, ena enn zafer legal dedan. Wi. Si mo bien konpran, se bien la provins Puglia. Wi. Non, li pa'nn azoute a lalis, konpran mwa la, hein. Nou deza, nou pe swiv sa toulezour. Alor, nou, nou trouve ki se dernie de, trwa zour, la, set provins inn gagn apepre 16 ka. Si kelkenn ki vinn depi sa provins la a Moris, nou pou met li an karantenn. Li kler. Nou. E apartir de konbien ka, zisteman, zot pe deside pou lockdown, si karantenn? Bon, li pa spesifik, me nou pe get latandans. Ou imazine ki kan ou pe swiv enn tandans, kouma sa pe pase, kan ou trouv ki dan enn rezion, se ena plis de ka, se normal nou pran bann dispozision baze lor sa ki tandans ki pe fer la. Li kapav zordi ou trouv dan enn provins ena enn ka, me ou trouv landime, ou trouv inn ogmante. Me li demann enn response de nou kote. Nou response dapre. Parski personn pa konn levolision, kouma sa pe pase antie lemond. Se zis ki nou, me nou kone ki nou pe fer nou travay dapre tou sa bann done ki nou pe gagne. Wi, me get sa, li deza kler ki o debi, ki ou servi ninport kel rout ou vinn a Moris. Lorizinn, se, li kler, par exanp, si ou sorti dan enn rezion ki apel Lombardie, kot nou dir ou, ou pa rant dan Moris si ou sorti dan sa rezion la. Ou sorti, ou pas par Dubai, ou pas par Sidafrik, ou pas par ninport kot, nou deza okouran. Alor, se normal ki nou pa pou les ou rantre. Alor, nou ena kanmem isi, nou ena tou le mwayin. Nou ena le PIO, Passport Immigration Office, nou ena bann detay ki nou pe gagne atraver MTPA. Tou sa bann detay la, tou sa bann informasion la, nou get tou sa la avan nou les enn etranze vinn Moris. Biensir, nou bizin gete osi ki bann, le komite ministeryel ki ti vini, ki bann kondision nou mete, nou pe respekte sa a la let. Mo panse nou pe tras li, nou deza pe fer li, parski kan bann Morisien ki pe vinn a Moris, ki zot deza pe deza fer nou kone ki zot ena de paspor, zot pas par tel landrwa. Kan zot ranpli sa declaration form la, se zot ki ranpli sa. Ou konpran la? Se pa, mo pa zis get zot, verifie zot paspor. Se zot komet zot pou zot dir the port of entry, kot zot ale se dernie zour. Alor, deza, se enn responsabilite personel ki zot, si zot pran. Alor, mwa, nou ase, nou pe fer sa travay la bien. Nou pa, kouma dir, pe negliz sa parti la osi, hein. Ya. Wi. Wi, wi. Toutafe. Mo panse, si ou get sa form la, li dir ou, si arive ou donn bann informasion ki erone, ou li enn ofans, e ou mem subject to, ou kone, enn aksion legal. Li kler ladan. Me ziska ler, erezman, ki tou sa bann pasaze ki vinn Moris la, zot deklar sa bien. Zot deklare kouma, parski kanmem zot kone zot ena pou pas par enn prosedir de imigrasion, et cetera. Me tou bann pasaze, zot deklar tou sa. E seki mo kapav dir ou, kan bann pasaze inn fer sa, nou resi kone osi. Ya. Konsernan lafer Sid-Korean, e nou konpran ki ena enn, ant gime, interdiplomatik par rapor a bann moun ki ti pas, me apre ki pa antre. Alor, bon, mo, se pa enn kestion ki mo kapav reponn ou. Ou trouve la, set apor, set difikilte diplomatik, mo pa krwar, mo, kom minis de la Sante, mo la pou rapel ou. Me mo kapav dir ou ki pandan le week-end, lafason levolision de la sitiasion an Kore di Sid, li apel nou pran tou mezir ki bizin kan bann pasaze finn rant kot nou, sete dimans swar, mo panse. Se dimans swar kan zot rant Moris, nou pa finn atann nanye. Alor, nou travay, se ki kan lafason nou trouv pandan week-end enn sitiasion ki, d'in kou, finn, ou kone, finn arise dan Kore di Sid, alor nou pa'nn tarde pou azir. Se toutafe normal, se seki zot finn trouve, ki nou pran bann pasaze, nou met dan karantenn, e se swit a lindi ki le komite ministeryel finn zwenn, ki finn pran bann desizion ki pou vini, me koumsa. Alor, nou deza pe prepar nou. Kan ou get bien ki plizier bato de krwazier ki finn vinn Moris, alor, zot tou bann bato de krwazier, le protokol parey. Alor, seki nou fer, se dabor bann ofisie saniter al dan bann bato la. Zot screen tou pasaze dabor. Zot fer sir ki tou sa bann pasaze la bien. Lerla, answit, zot donn, kone, lotorizasion pou zot kapav debarke. Si arive, nou trouv enn pasaze ou kwa ki pa an bonn sante, lezotorite saniter pa pou donn sa. Alor, lavantaz ki nou ena, dan bann bato, nou deza fini kone an avan, an amon, ki bann pasaze pe vini, ki kantite letan li dan bato, ki manier, ou kone, lasante de tou le manm personel e le pasaze, zot tou. Alor, ou deza fini konn sa, nou deza fini koumans travay. Alor, tou sa bann bato la, zot pas par mem screening, mem, ou kone, dapre tou bann protokol ki nou fer. Wi. Me nou trouve ki ena boukou plis pei ki anrezistre bann ka de la maladi. Eski nou pe konsidere ki la probabilite ki ena enn ka avere a Moris li de pli an pli gran, de pli an pli inportan? Alor, nou swete non. Alor, seki travay nou fer, azordi, si ou pou trouve nou ena enn rezilta ki nou pena okenn ka a Moris, o e for, mo kapav dir li, se baze lor tou sa bann mezir ki finn pran la, baze lor bann aksion ki le komite ministeriel prezide par le Premie Minis ki finn pran kan ti bizin, ou kapav imazine, nou, nou deza proaktif, preske, mo panse, plis ki enn mwa. Ou kapav imazine, nou ti ena enn PQ lor Covid, e ziska zordi, nou zis swete ki nou pena enn ka. Lamanier ki sitiasion pe evolie, nou gete kouma sa ete, me nou, nou deza inn fini prevwar ki nou bizin fer, kouma nou bizin fer. Pardon? Bon, nou kapav, nou pou fer sirkil enn brief, setadir le plan d'action, se kwa? Bon, se enn gro dokiman. E tou teknik ladan. Me selman, seki nou pou fer, nou pou prepar enn brief de tou sa la, koumsa nou kapav donn lepiblik an zeneral, nou kapav donn zot si, kot sa, zot pou kone qu'est-ce que le contenu de cet document e ki bann aksion ki pran lor diferan mezir, kouma mo zis elabor enn de pwin. Taler ou dir ki ena ase mask. Eski nou kapav dir ki Moris pre pou, si evantielman ena enn ka, ena bann ka? Ah, bien sir. Akoz sa nou la, akoz sa ki nou la pou donn tou lezinformasion an konsernan de mask ki nou deza ena, lakantite, deza nou pe fer provizion pou plis, amezir ki nou trouv plis set maladi, levolision de lamaladi pe vinn plis dan pli boukou pei, nou osi anmemtan nou pe fer tout lapreparasion. Si mo pa tronpe, nou deza ena 25 000, wi. 25 000 mask kot nou ti fer provizion, me nou pe kontigne aste ankor, nou pe kontigne fer provizion. E tou sa la nou fer dapre seki le OMS fer dir nou, le WHO dir nou, nou fer dapre sa plan daksion ki li dir nou fer. Mem 1 milion pa pou ase. Alor, ou kapav imazine, me se enn preparasion ki nou fer. Ou kapav imazine, se, nou kone, ou si zordi nou pran le sif de Lasinn, kot ena 80 000 dimoun infekte, kot sa lamaladi inn, nou pa kapav dir ki linn fini fer so pik, me nou osi pe gete ki fason lamaladi evolie e ki kantite, kouma sa pe pase laba. Me nou, pou nou pei, avek nou 1,2 milion de popilasion, nou preparasion li bien. Li tre bien mem. Misie le minis, konparativman dernie semenn, kot nou resi kontinye, pa nou gagn okenn ka Moris, e Prevenir. E sa semenn la, nou trouve ki sink kontinan, nou resans bann ka. Donk, kaziman ou kareman pou fer fas a enn pandemi. Eski, si par exanp nou trouve ki ena 18 ka ki resanse an Frans, avek Limo, e de lot kote, le minis di tourism ki pe fer enn kanpagn par rapor a La Réunion, e kan nou konn relasion ki ena ant La Réunion e Lafrans, eski se pa enn risk? Pou le moman, non. Pou le moman, non, parski nou kone le sistem saniter an Frans, kouma sa pase. Nou kone kan gagn bann ka, la, ki manier, ki bann mwayin zot deplwaye pou rod le contact tracing. Kouma zot fer pou kontenir zot ka. Alor, bann pei parey, kan zot pe kone kouma zot pe kontenir le ka, le risk ki enn pasaze finn vwayaze, li tre, tre minim. Alor, ou bizin baze lor sa osi. Lerla, relatif a sa, kan nou kone ki dan sa bann pei la, le sistem de kontenir li tre, tre bien, be lerla, ou risk vizavi sa bann pei la, li mwins. Me kan ou konn enn sistem kot enn pei, de zour o landime, le ka pe res ogmante, la ou pli careful la, hein, ou pli vizilan, hein. Ya. E kouma siport lide Morisien, Alor, ziska dernie nouvel, zot, alor, nou gagn bann rapor, bann pasaze ki ena enn sertenn nasionalite ki malad. Me si zot pa dan sa rapor ki malad la, sa otomatikman ve dir zot bien. Se bon? Alor, le sant de karantenn, li ouver, li fini ouver. Mo panse nou, wi, wi. Alor, li deza ouver, be bon, la, li kapav akomod apepre sinkantenn, kone, dimoun laba. Be, le sant de karantenn est prêt. E osi le sant de karantenn a Quatre Sœurs. Quatre Sœurs kot nou kapav, wi. Alor, nou deza fini met an dispozision lamenazman, le logistik, et cetera. Li osi fini pre. Ki, zis pou revinn an Itali enn kou. Ti ena enn vag imigrasion de Moris an Itali dan lezane 80, 90, si mo rapel bien, e ki ena kanmem boukou Morisien an Itali. Eski dan sa bann landrwa kot ki bien touse la, eski ena bann Morisien ankor? Eski zot inn bien pase, ena bann Morisien ankor? Alor la, li inpe, li pa mo size la, hein, pou mo reponn ou sa. Be, res a savoir. Me mo, vi ki ena boukou Morisien, mo panse Morisien dan Litali, se preske partou. Me individielman, dan ki rezion zot ete, li pa dan mo kapasite pou reponn sa kestion. Dan lezopito. Alor, deza, le saniter, de kote prevantif, le saniter, zot forme. Samem zot travay, se ale detekte, et cetera. Mintnan, li vinn o nivo de lopital. Alor, lopital, le medsin, le bann physicians. Alor, si kelkenn ki pe soufer sa maladi la, se bann physicians ki va pran an plas. Premie, se le Regional Health, RPSH. Yes. Alor, bann la, zot premie bann dimoun ki koumans tret sa. E answit, ena bann physicians ki pou vini. E tou depann si enn zanfan, pediat, si ena bann konplikasion ki vini. Alor, tou sa bann medsin la, a tou nivo. Epi lezinfirmie, lezinfirmie ki res ek sa bann la, kouma zot get sa bann dimoun ki malad, sa bann infirmie la, le sif, li dan tou lopital, li dan tou bann sant de sante, bann infirmie, inn fini fer met bann dispozision, hein. Mintnan, le laboratwar, zot osi, zot bizin forme kouma pou manie tou bann rezilta, tou bann tes ki nou fer. Alor, ena tou enn sistem ki bizin met an plas pou zot tou partisip ladan, hein. E resaman, zot finn deklare ki ena bann lezot pei d'Afrik, bann pei vwazin, ki zot pa pe santi zot konserne par le viris, malgre tou bann lezot pei ki an eta dalert e ki pa pe pran bann mezir pou protez zot pei. Par rapor a sa, ena enn risk osi ki ena bann dimoun ki kapav sorti dan sa bann pei la, ki kapav vinn a Moris osi egalman, ki kapav zisteman pran le viris. Se enn mod dantre ki nou pa petet pe antisipe. Surveillance, tou flights, tou bann flights. Yes, mo dakor. Alor, seki mo le dir ou, ou kone, lamaladi, a kelke moman, li bizin manifeste. Se bon. Alor, ou si ninport, si nou dir le pei afrikin, si pou zordi nou dir ou ki pei afrikin, si nou dir 14 zour de sela, li pena maladi la, parski kanmem ti bizin manifeste kelkepar. Nou ena, nou kapav dir, e o e for, ki si zordi nou le 27, 14 zour de sela, avan le 13 oubien avan, nou pena okenn maladi dan Lafrik. Mintnan, le mouvman de ninport bann Morisien oubien bann Afrikin ki vinn a Moris, nou bizin get volim la osi. Dan ninport kel kad, tou bann pasaze ki pe vini, zot tou ena enn swivi. Tou bann pasaze ki rant Moris, zot ena enn swivi saniter. Li normal, statistikman parlan, si nou pou trouve pou ena bann ka sorti dan pei X, nou pou koumans pran bann mezir. Nou la pou veye ki dan tou pei, koman sa se pas, e le zour ki nou trouv bann ka, nou pou pran bann mezir saniter. Me, mem sa, tou dimoun, zot ki bann etranze ki pe vinn a Moris, zot et strikteman sirveye par lezotorite saniter. Enn kestion par rapor o mask, Misie le Premie Minis. Li pe dir ki aktielman ena 27 000 mask e ki zot pou swiv. E si nou kapav kone kan exakteman pe bizin port le mask, parski kifer aktielman sur le marché, dan bann farmasi, mask ki sorti de 30 roupi, enn 95, ena 250 roupi. E si ti kapav kone exakteman kan le port du mask va vinn neseser. Alor, le mask, se enn proteksion. ki ou fer. Alor, dabor, si ou trouve zordi ena bann plas ki li sipoze bann plas expoze. Alor, si ou trouv ou dan enn plas kot ou expoze, ou port lemask. Si ou pa dan okenn plas expoze, ou dan ou landrwa, dan ou vilaz, dan ou lavil, pena okenn itilite port lemask. Mintnan, dan bann landrwa expoze osi, tou depann ki kantite ou expoze ek enn etranze ki ou panse li petet, ou konpran? Alor, li demann enn, sinon, si nou tou koumans met mask koumsa, san okenn nosion deryer sa, san okenn baz d'informasion, 25 000 mask zame pou ase. Nou bizin panse, siantifikman, nou bizin panse kot nou degre d'expoze, e si nou expoze osi, ek sa nou pe expoze. Mo panse li kler, bann informasion la, li klerman siantifik. Yeah. Alor, c'est bon? Thank you very much. Merci beaucoup. Voilà, à la prochaine, c'est sûr.